Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwi no swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk. Bwskangni Bidhan Sabha Adhiveshon no 10,323 phwrwngnairokni bagwi kaisa muitu tongrwkjaknai uansukmung naharnani sanmung tisawi Sangrong salo Rajakhor Agulini laharo Susason rally khlaikha 10,323 ni phwrwngnairok. RMS Chomini ni simi rally chengwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kitingwi khlaijakha rally. ধরেন না, টান দিয়ে, ও টান দিয়ে আবার ছেড়ে দিচ্ছে। Sebok kwmamani jorani simi belai kotor jwngjalo klaijak 10,323 ni joto phwrwngnairok. Uanama tei kwmangmao klaimani bai sak hamya wngwi eba stroke wngwi o hayungno yakarwi thangkha 10,323 ni kwbangma phwrwngnairok. Baiwi klaikha kwbangma phwrwngnairokni nok nukhung. Phiyaba borokni manthaino twiwi tabukbo mungsa saktharmung naharliya haste hapang. Yaksi hapangni majrano rujunani gosiya tabukni BJP hapang. Aboni bagwi sebok kwmajaknairokni chacharara tongkhor nukmani yagulobo borokni bagwi uansukmung naharliya tabukni haste hapang. Phiyaba chongmarini swkang kok rijak tongmani BJP bodol borokni thinangno twiwi mungsaya mungsa uansukmung naharnai hinwi. Aboni bagwi bwskangni Bidhan Sabha Adhiveshon no 10,323 phwrwngnairokni bagwi kaisa muitu tongrwkjaknai uansukmung naharnani sanmung tisawi Sangrong salo Rajakhor Agulini laharo Susason rally khlaikha 10,323 ni phwrwngnairok. Manjakha 10,323 phwrwngnairokni leader Pordi Bonik tei Orindom Sharma akosong. আপনারা নিশ্চয়ই অবগত আছেন, পূর্বতন বাম সরকারের সময়কালে শিক্ষা দপ্তরের এবং আইন দপ্তরের কিছু আধিকারিক তথা আইনি পরামর্শদাতাদের ভুলের কারণে গোটা দেশের তথা আমাদের রাজ্যের শিক্ষার মানচিত্রের একটা কলঙ্কিত অধ্যায় সূচনা হয়েছিল, যার জেরভার আজকের দিন পর্যন্ত আমরা এই শিক্ষক সমাজ প্রায় 10,323 এবং তাদের সাথে প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষভাবে লক্ষাধিক পরিবারের সদস্য সদস্যরা জীবন বিপন্নতার সম্মুখীন হয়ে এখনো রাস্তায় আছেন। যাদের হাতে কলম থাকার কথা ছিল, চক ডাস্টার থাকার কথা ছিল, ক্লাসরুমে থাকার কথা ছিল, আজকে সেই শিক্ষকরা তৎকালীন সময়ের আমলা তথা আইনি পরামর্শদাতাদের ভুলের কারণে, আইনি ভুল ব্যাখ্যার কারণে দেশের মহামান্য সর্বোচ্চ আদালত তথা আমাদের রাজ্যের উচ্চ আদালতের রায়ের অপব্যাখ্যার কারণে আমরা আজকে রাস্তায়। আপনারা এটাও জানেন, গত 17ই সেপ্টেম্বর গোটা দেশের আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির জন্মদিন উপলক্ষে পক্ষকালব্যাপী গোটা দেশ জুড়ে সুশাসন প্রতিটা ঘরে ঘরে চলছে। সরকারের বিভিন্ন উন্নয়নমূলক কর্মসূচিগুলো সেখানে প্রতিটা ঘরে পৌঁছানোর জন্য আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজি পরিষ্কারভাবে বলেছেন, আমরা কথায় নয়, কাজে বিশ্বাসী, এবং সেই সুশাসন পৌঁছে দেওয়ার অঙ্গীকার নিয়েছেন। আমাদের দাবি, বর্তমান যে সরকারটা ত্রিপুরা রাজ্যে আছে, আপনারা সবাই জানেন, আগামী 23 তারিখ এবং 26 তারিখ বিধানসভা সেশন শুরু হতে যাচ্ছে এবং গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে নির্বাচিত সরকারের এই 5 বছরের এটাই শেষ বিধানসভা। ঘরের এবং বাইরের অনেক জল ভেতরে যাবে, বাইরে যাবে, এটাই নিয়ম। পবিত্র বিধানসভায় কারা কি ভুল করলো, সেটার দিকে না নজর রেখে আমাদের বিনম্র চিত্তে এই শিক্ষক সমাজের, এই অসহায় শিক্ষক সমাজের পক্ষ থেকে বর্তমান সরকারের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমাদের আবেদন থাকবে, এই পরিবারগুলো কাদের ভুলের কারণে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, কোন দলের ভুলের কারণে হয়েছে, কোন দল পরিচালিত সরকারের ভুলের কারণে হয়েছে, সেটা দেখার বিষয় নয়। আমাদের জীবন বিপন্ন, আমাদের শিশুদের ভবিষ্যৎ অন্ধকারময়, আমাদের প্রত্যেকটা শিক্ষক পরিবার আজকে ভাতের অভাবে মৃত্যুর মুখে পতিত হয়েছেন এবং প্রায় 140 জন শিক্ষককে আমরা হারিয়েছি। A salo RMS Chomoni ni simi rally chengwi Rajakhor Aguli ni dalbidal lahar kitingwi khlaijakha rally. Rajakhor Aguli ni simi Pronob ni kokthum, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, Orsa mwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Orsa mwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, Orsa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.